On monte à pied depuis la maison jusqu'au chalet, ou on redescend aussi à pied depuis le chalet jusqu'à la maison. On marche 3 heures 3/4 environ, c'est assez long. Mais on aime ça, c'est une tradition, puis tous les amis qui viennent nous aider. On met les grosses cloches aux vaches, il y a tout le monde qui est excité, même les enfants. Il y a les vaches qui sont excitées, et puis il y a toujours un peu d'émotion quand on a ce changement. Ouais. Ja, unser Kurzabweg, wo wir gegen sind gegangen, ist kaputt und zertrollt. Und natürlich, wie die Fahrzeuge sind aufgekommen, hat man dann immer in Stand gestellt und jetzt wird halt gefahren. Hier ist der Enkel mit der Freundin, die die Arbeit machen und zuerst mal auf der Alp ziehen. Und ich hoffe, die Freude bleibe. Also die Alp ist schon vor Jahrhunderten entstanden. Und man hat von den Nieden hat man gesucht nach Gras und Weid für die Kühe, dass man die Nieden Weid sparen kann, um im Sommer Heu zu machen. Und die Leute haben generell in diesen Zeiten haben die jedes Weidchen, jedes Gras gesucht, dass sie mehr Vieh haben können, dass sie überhaupt den Winter überleben. Und so sind die Alpwirtschaft entstanden. Oben hat es heute eine Gemeinschaftskäserei, wo alle Milch gemeinschaftlich verarbeitet wird. Früher waren das wahrscheinlich 2 Dutzend Einzelne, die ihren eigenen Käse gemacht haben. Über die Jahrhunderte hat am System selber nicht viel geändert. Für Alp hat die Zaun einen grossen Stellenwert. Du hast das Interesse, dass du so lange wie möglich oben bleiben kannst. Und dann musst du das Futter gut einteilen. Und durch das bist du ein bisschen am Zaun und das ist schon eine wichtige Arbeit. Le matin, on se réveille ici vers 6 heures. Eric, il lève la crème sur le lait du soir d'avant. Et puis après ça, on va tous déjeuner, toute la famille, avec les personnes qui travaillent pour nous. Après le déjeuner, on va chercher les vaches. Des fois, elles sont très loin, donc ça prend du temps. Ensuite, quand la traite est finie, on fabrique, on fait le fromage. Il chauffe le fromage, le lait, et après il y a la mise en caille. Pendant que ça caille, on lave tout le matériel qu'on a utilisé le jour d'avant pour faire le fromage. Quand le lait est caillé, il décaille, Eric. Et après, il y a 50 minutes de chauffage. Après le chauffage, on sort le fromage. On le presse. Et pendant la journée, on va le tourner 5 fois. Après, on a beaucoup d'occupations autres pendant la journée. On est certes, comme on dit chez nous,
On coupe les branches, là, des branches qui poussent beaucoup chez nous, ça. Ça envahit les pâturages. Alors chaque année, on fait une partie de la surface pour nettoyer, pour entretenir. Sinon, au bout de 15 ans, ben, c'est plus que de la forêt. Et puis, il n'y a plus d'herbe pour les vaches, là. Et le soir, il y a de nouveau la traite. On tourne encore une dernière fois les fromages avant d'aller se coucher, le souper. Et puis voilà, la journée est terminée. Also ich bin die Hirtin von dieser Schafalp. Ich habe 115 Schwarznasenschafe von Zermatt. Und ich verbringe jetzt den ganzen Sommer hier, 4,5 Monate. Jeden Tag bin ich mit ihnen unterwegs auf den Alpweiden. Oh, du willst noch mehr Brot haben. Die Schafrassen gibt es etwa seit 500 Jahren hier in diesem Gebiet. Sie sind speziell für die Region des Matterhorn und sie sind sehr robust. Sie sind ein bisschen leichter als andere Schafe. Sie haben viel mehr Wolle als andere Schafe. Es kann kalt sein, es kann stürmen, es kann hageln, es kann schneien. Das mögen die sehr, sehr gut vertragen. Das haben sie lieber als die Hitze. Auf dieser Alp ist es ein bisschen speziell. Ich kümmere mich einerseits wirklich um die Schafe, wie alle Alpen, alle Hirtinnen und Hirten. Und habe zusätzlich einen Auftrag, mit Touristen mich zu treffen. They stay always in Zermatt. They don't get in a truck and deliver food. It's everything produced in Zermatt. Dal 2018 è cominciato sia l'Alpe, la costruzione dell'Alpe Nuovo, che anche la strada, è stato allargato il sentiero vecchio, e da 2 anni, questo è il secondo anno, carichiamo l'Alpe Nuovo e siamo molto contenti perché possiamo fare altri prodotti freschi. Buongiorno. Tutti e due. Tutti e due. Prima, quando ero piccolo, già i miei genitori avevano le capre. Avevano un piccolo Alpe qua a Garina. E poi a 11 anni sono andato su un'Alpe di capre in Val Pontirone. Da lì ho cominciato a fare l'aiuto, mungere, fare il formaggio e è continuata questa passione. Passione che oltre a essere per il prodotto è anche per la razza. Se si è visto qua sono molte nere, è la razza nera verzasca, è l'unica razza autoctona dal Canton Ticino in via di estinzione, quindi bisogna impegnarsi per salvarla. È una razza che per noi, i nostri Alpi, le nostre montagne, si adatta magnificamente alla situazione. Jetzt ist Ende Sommer, die Kühe sind gegangen und heute wird der Käse verteilt. Und heute ist für mich schon ein Moment, weil ich kann diese schönen Produkte die Bauern geben und das ist ein gutes Gefühl für mich und ein bisschen Stolz auch drin. Und jetzt hat er den Käse geteilt? Ja. Hat es viel gegeben? Ja. Und sonst hat er das Maximum gemacht? Ja. Ah, dann können wir neues Käse verkaufen den ganzen Winter. Comme fête liée aux alpages, il y a la des Alpes. Quand on redescend, on a une dizaine de troupeaux à passer à l'étiva en même temps, où toutes les vaches sont fleuries. Après le soir, il y a toujours une petite fête villageoise. C'est une journée de fête, qu'on monte ou qu'on descende. C'est vraiment la fête pour tout le monde. Donc on continue de faire ça pour cette raison, je pense. Regardez la dame. Je dirais qu'elle est très contente.